Bueno, a continuación voy a explicarles la práctica de la toma de presión a través del método auscultatorio palpatorio, el cual consiste en sentir el pulso braquial y el pulso radial. Entonces vamos a proceder a colocar el fonendo, el estetoscopio, en el pulso braquial y vamos a palpar con los otros dedos el pulso radial. A su vez, mientras voy insuflando, debo escuchar el primer ruido en el estetoscopio y a su vez también debo sentirlo en el pulso radial. Luego voy a sentir la presión diastólica, que va a ser el segundo ruido, que solamente voy a escucharlo. Entonces voy a proceder a colocar el tensiómetro, 2 dedos arriba de la mitad del brazo. Me sostienes por acá, por favor. Vamos a proceder a colocar el estetoscopio en el pulso braquial. Lo colocamos justo en el lugar en donde se encuentra el pulso y de este lado vamos a palpar el pulso radial. Aquí. Vamos a proceder a insuflar y vamos soltando lentamente. Y bueno, tenemos una presión sistólica de 100 y una presión diastólica de 60. Sería todo. Muchas gracias.